Puilano khapang takhuk tei bukhuk chini Kok TV ni koktwma haino hai chwng koktwma twi phaichapkha, tamo hwnkhe lukurok ano phoning twi swnghorkha je Paresh Debbarma ni kok, tamo hwnkhe norokno phungono chwng phunukmani Paresh Debbarma je Mumbai o thangwi Jackie Shroff bwsla Tiger Shroff bai je karate khaio, karate phwrwngbo bo aroni manager hinwi, tai juta kaiya mondiro habwi mano hinwi hwnmani kokno phungono ang norokno sawi kaisa video upload khaimani chini Kok TV o. Phiyaba tabuk abono twiwi ang aphuru sajak lukurok norok ja swngna muchungmani, Paresh Debbarmani swngna muchungmani, norok sahana muchungmani, phoning twi kwrwngdi, chini Kok TV ni phoning twi kwrwngdi hinwi sawi norokno rimani, phiyaba norok phoning twi kwrwng hoka, phoning twi kwrwng hokma bisingtwi khoroksa takhuk bai mankha, bo sak naijakkha Paresh Debbarmani nogo thangwi, tai bo saka bini kaming bo Jompui Jolani. Hwnkhe bumung to saliya ang norokno, bini kami hwnkhe Jompui Jolani, tamo hwnkhe bo aro sak naijakna thangmani bini bohokni bemar. O bohokni bemar naijakna thangmani jorao bo khibi khiliya, subo swtwi liya, khubo khupui liya wngwi tongkha khoroksa takhuk Jompui Jolani. Phiyaba bo aboni sai swkang bo baireo thangwi Magunda rogo thangwi bo sak naijakha. Hwnkhe aro rogo treatment ni pore o bo taisa sak tikiliya, o video rok nugwi, YouTube rogo nugwi bo Paresh Debbarma nogo hamri mano hwnwi bo khwnawi bisas khaiwi bwkha bai uansugwino bo thangkha Gurudev hinjagwi tongnai Paresh Debbarmani nukhungo. Phiyaba thangwi tamo wngkha bo saka khibo khiliya, khubo khupui liya hinwi bo saka. Samani bisingtwi bahai khe ang tak banchinai, ang khiji khi maliya hinmani bisingtwi bono cha nungmani sisini cup bai khai bono thok kaham, thok cup thaisa khanikha. Khaniwi bo aro o kwba koro wngkha, kintu bo khiya. Ha, sak hamya ta, tar mane no sak hamya. Er pore o je bo aro o je thikna naina phuru hwnkhe to chuwak nango, chuwak arak abo nango. Hwnkhe bo abo bo rikha. Ha, rimani bisingtwi aroni je khoroksa bwrwi Uma Devi, bini bwsajwk, Paresh Debbarmani bwsajwk. Bo nwngwi se, phegwi se, hadang sidang tongsi phu. He, hwnkha khe abo ang samani kok ya, abo takhuk samani kok, norok phoning twi bo khwnai naidi, o je Jompui Jolani takhuk tamo kok sa. Hwnkhe o kokno khwna rinani swkang ang norokno sanai je Paresh Debbarmani o je sajwk, bo taisa sachakha pho, taini no borok phainani phuru hwnkhe no sachakha pho je current ni bara 100 taka nangnai, current bal chwng tongmani, o horo tongmani ta, aboni bara nangnai. Hwnkhe Thakur sapaio sapho, Thakur mane bongni Mahadev, o Uma Devi no sapai pho, current bill nangnai. Mahadev ki current sini o, Mahadev hor sini o, current sini o, Mahadev current sini o hwnwi, mo current ni bara nango hwnwi Mahadev rok san khwna. O bokhorogo uansukni khe tatal kok abo. Mahadev current bara nahadi hinwi, juta kai mano hinwi Mahadev, bo Mahadev sa. Bo jaga Mahadev sa, ang Hindu, ang kunu Christian dhormo ya, ang Hindu dhormono khai tongo. Phiyaba ang niji Hindu wng tongwi bo, ang kunu mwtaino ang nokolok ya, kunu mwtaino hamjak ya wngya, Jisu Khristono bo ang hamjago, Soni pujano bo hamjago, Mahadev mwtaino bo hamjago, Ganesh no, Kartik no, bebak ha sakani mwtai tongnai, jani jani mani mani mwtaino jotono ang manio. Nini Hindu phano wngthu, nini Christian phano, nini Buddhist phano wngthu, nini Muslim phano wngthu, joto dhormono ang manio, joto dhormono ang hamjago, tamo hwnkhe hamjakna hamjakya nijini bwkhao se. Tatal sana saya nijini bwkhao se. Hingkha khe Mahadev bahai khe juta kai mano hwnwi saka, bahai khe Mahadev current bol, current chwngmani current ni dam 100 taka nango hwnwi saka na. Abo lukurokno tabuk o bokhorok kisa uansuknai nangkha ta. Hingkha khe chwng abono sana muchungmani hingkhe o je Jompui Jolani takhuk current bara nango hwnwi bo 100 taka rima gaukha Mahadev sao hwnwi Uma Devi samani kok. Bo phoning twi saka. Tai bo tabuk bini sak, bo naijakha GB o thangwi operation khaijagwi tabuk bini sak hamkha. Hingkhe o swkango chwng nukha je Kok Tripura o chwng nukha je Paresh Debbarma samani je anoro naijagwi thangkha, anoro hamya bo nwng nogo thang hamnai. Hingkhe tabuk je o takhuk operation khaijagwi thangma bo da nini oro naijagwi thangwi bo hamwi khna. Bo operation khaisa hambo phiyaba. Hingkhe khe abono tini o tatal kok rokno bahai sa. Tei kaisa kok, tei khoroksano songhor sakha Teliamura Tarachan kamingni Rupini bosongni takhuk. Bobo ano songhoka. Bobo kwrwng hoka chini Kok TV bai. Bo saka, 500 bosor tikinani bithi bo 100% bo swnamnai, swnamnai. Bini o video footage bo tongo norokno ang abo phunuknai. 500 bosor ba 300 bosor tikinani o bithino ang swnamnani swnamnai. Hwnkhe scientist rok je khai tongmani, je bithino tori khlai tongo, bokhorok saphuru hamani bithi, erpore khi sol sol khiui tongphuru abo hamani bithi, aborok scientist rok tori khlai tongo. Tai lummani, luma hamani bithi abobo tori khlai tongo. Tai nini bwsak sakurumani hammani abobo injection ni kheno hambo. Hingkha khe tabuk swk jotoi scientist ni khugo ba doctor ni khugo tabuk bo 500 bosor tikimani injection kongsak tongo ba tablet kongsak tongo hwnwi tabuk bo khwnaya kho. Hingkha khe tabuk Paresh Debbarma ni hingkha khe 100 bosor ba 50 bosor tiki thani o bo 300 bosor hoite 500 bosor bo tikiri mano. O bithino ang swnamnani swnamnani samani bo bahai khe swnamwi man. Belai khe kotor uansukthai khamung daho tei bohok song. Hingkha khe bobo phone thik kwrwng hoka abono. O kokrok bebak tatal hinwi. Phiyaba tatal da kubui da chwng nijibo saiman tong phano chwng saya srai srai. Tamo khe lukurok jeta sai tongo, jeta sak naijaknai thang tongnairok, sak hamya phainairok, je aro rang naharjaknairok, borokno chwngno sao. O borokni kok baino chwngbo ma sao social media o phaiwi. Norokno kubui tatalno abono chwng phunugo. Kubui tamo, tatal tamo. Tatal hwnkhe tatalni kokno kanai, kubui hwnkhe kubuini kokno kanai. Kubui hwnkhe kubui bai je borok tongnai, bo chabo chabaiya, bo nwbo nwngbaiya, bo adrobo manmung, tei bono respect bo rio. Hwnkhe je tatal khai tongnai, dokan thangbo nono cha kapsa bo khani glak, koi thaisa bo chari glak, cigarette kongsa bo nono yaphar glak tatal borokno. Tatal bai tongkha hwnkhe o tatalni logi o tatal borok no wngwi thanai je tatal bai tongnai. Aboni bagwino chwng chini Kok TV ni wngwi ang nijibo sak baithang sao, borok bai tongnani, borok bai chanani, kubui borok bai tongna nangnai, kaham borok bai tongna nangnai, hamya borok bai tongkhai hamya no khaui thangnai, kubui tatal, kubui borok, kubui kaham borok bai tongkha hwnkhe o borokni kubui no phol manai. Hingkha khe tabuk je nukha Paresh Debbarma lukurokno abo hai khe khaimani, rang naharmani. Hingkha khe tei kaisa abono, je Jompui Jolani o je takhuk samani. Bo saka je puila thangphuru hingkha khe Paresh Debbarma hingkha khe bo saka pho nini oro bubugo swkalo kaphi tongo khoroktham. Khoroktham khe 1700. 1700 no into khlai di. He, aboni pore, Paresh Debbarma pore o bwsajwk Uma Devi saka, nini oro swkal pach jona. Bo khe sao tin jona, bo khe sao pach jona. Hingkha khe buino 1700 no hathani bono 1500 kaina haka. Bono 1500 na bo 10,500 taka rang ma rikha. Er pore tain dino phaina phuru khe thaising samani kok je current ni dam, current bara nangnai baba sao. Bo baba sa hinba Mahadev sa bo bono. Current bara nangnai hinwi Uma Devi no. Hingkha khe taisa sasako Uma Devi buini yaktwi je twi pora tlangna khuda, twi pora tlangna hingkhai 350 taka nangnai. Rangni bebosai. Rangni bebosai khai chanani o lama kwmanai. Lama kwmanai chwng nijibo saimano lama kwmanai je abo hai khe tatal buidal khaiwi je rang chai tongmani. Tai aboni bising se tai twi karnani hinwi chuwak thangwi rima phanto, chuwak nwngwi phegwi kok khuk maya wngjak, lama maya wngjak Uma Devi. Tai bini pholano Mumbai o rohoro hwnmani, saboni nogo rohor, abo bo phunuk di. Tai Paresh Debbarma ganja nwng nwngwi mokol chikonwi je amo hai khe video swnammani, je nini viewers ni bagwi ba nini channel o subscriber bangnani bagwi se nwng o video no swnambo. Phiyaba lukurokno kaham khainani, hamya khainani digi o nwng nai tongo, kaham khainani digi thangya, hamya khainani digi thango. Lukurok thaki thoki chawi nwng rang kwbang khe ajiwi nwng nukhungo achugwi tongna naio. Ujarok, mwtairok 100% guarantee riwi kok sa sanai da tongba saya. Kebo sanai kwrwi 100% guarantee riwi. Hingkhe nwng aswkno nwng 5 bosorni bithi ano rimano, wngkha nwng rimano hwnkhe swnamwi mano hwnkhe. Thik ase, ang 5 bosor tongna naiya. Ang 5 bosor aswkno nangya. Ano 5 bosorni sai teisa kom. Ano 150 bosor banchina jat kheno bithi kaisa ridi. Ang chanai, rang bwswk nang. O khoros, o bithini khoros bwswk nang. 500 bosorni khe bwswk nang, 300 bosorni khe khoros bwswk nang, 150 bosorni khe khoros bwswk nang. O khorosno bo nwng sadi ta. Nwng bithi swnamma hwnkhe khorosni to saimano nangnai ble. Abo hairokno mane tatal kok sob digio joto choliya. Tatal kok bai mang sob somoino tongwi mano hwnwi bo uansukwi manya. Tatal kokno pogwi kubui si samung tangna nango. Aboni twino ang nono sana muchungo, da Paresh, tamo hwnkhe nwng je omo hai khe viewers ni bagwi video swnamani nini o thangwi lukurok hwnkhe hoi hoi rani wngo. Tabuksa jotoi hamwi thangkha hinwi kebo se sanai kwrwi kho ble. Tabuk jotoi Paresh Debbarma group dwnaro thangwi ani sak hamkha, ang agini hai wngliya hinwi kebo tabukbo sanai kwrwi. Je sak hamwi tongnai chwngno sahadi, chini Kok TV ni TV screen ni tola o number jak tongo. Tai hamya phainai rokbo chwng bai kwrwng hodi. Hwnkhe se kubui tatal no teibo sai manai. Hwnkhe hamya borok mang se phone khainai bang hwnkhe je hamwi phainai khe tamo phone khaiya. Tar mane no hamya. Hwnkhe borok phone number rok manya na kajeno borok kok aswk sawi manya. Hwnkhe khe tini khoroksa khoroknwi bai chwng je phoning kwrwngmani, o phoning bo chwng norokno clear khe khwnarinai. Tamo hwnkhe norok khwnakhai se saimani lukurok. Hwnkhe norok bo swngnani muchung tongo hwnkhe norok ringdi, norok directly kok sadi, norok bai chwng je sak ham phainai bo chwngno phone khaihordi, chwng nini oro phai chwng kwrwngnai. Tei sak hamya tongnai rok bo bini oro thangwi bo sak hamya, tabuk bo hamya kwlai tongnai rok. Borok bo chwng bai kwrwng hodi, chwng nini oro phaiwi dadak sidak chwng o mangpili rokno chwng nailainai clear. Dudh ka dudh, pani ka pani khainani hinkhe abono. Dudh bai twi sapoli kha hinkhe yasisa o dudh ai khe rikha hinkhe no sijagwi thango, twi kwbang tei kom. Kwchwng nukjagwi tongnai. Aboni bagwino chwng kubui tatalno chwng phunuknani digio thangwi tongo, lukurokni je aswk biriman tektol wngwi tongo, chwng abo hairokno chwng phunugo. Tamo hwnkhe kaisano kaisa abo hai khe kebono jwngjalo khiklaiya twi, kaisano kaisa kebono hamya hinya twi, kaisano kaisa kebo abo hai khe thogwi chai maya twi, chwng abono lukurokni bwskang swrai swrai khaio. Phiyaba aswk dini ang nasigwi tongkha, khwnawi tongkha, ang kok thaisa phano bo ang sanani muchungya, ang abo hairokno sabo saya. Phiyaba tongwi manliya, Tiger Shroff ni nogo thangwi se bo, Tiger Shroff bai se bo, abo hai khe practice khaiwi phaio hwnkhe ba, tai bo bai se gym khailaiwi phaio hwnkhe ba, tai bo bai se karate khailaiwi phaio hwnkhe ba, o proof le tode tong nini thani, ba nini thani o certificate rok tode tong, je Mumbai o thangwi nwng abo hai khe nwng aroni kaisa sinimung wngwi phaimani. Nwng to sao, aro thang swngnai di. Sabono swngwi nai aro. Paresh Debbarma khe kwrwi. Bahai khe nono sininai ba. Baire o Paresh Debbarma tongnai. Paresh Singha, Paresh Rai, Paresh Chandra, abo hai rok to kwbangma tongnai. Phiyaba Paresh Debbarma hinwi le aro thangmani tabukbo proof kwrwi kho. Chini oro se do Tripura rajyo se aphuru internet kwrwini jug wngkhana. Bo bosoro abo internet ni jug wng, o je aro thangma to internet to tongnai. Ang tini oro tugui naikha je Tiger Shroff ni jeta bini real history no ang naikha. Aro o kunu Paresh Debbarma ni kunu kwrwi. Phiyaba bini gym khaimani, bini cherai ni biyam khaimani, bini cherai phuru tang hai tong. Abo hai rok no ang kwbangma naikha tini, Tiger Shroff ni ba Jackie Shroff ni family o ang naikha. Phiyaba Tiger Shroff bai kubuni borok se tongo, Paresh Debbarma ni chehera aro kwrwi. But nwng photo bujagwi maya wngkhana. Hwnkhe tabuk nwng je o certificate to nwng kaisa tongna nangnai. Mumbai se nwng aswk khe sinimung tongwi tongo hwnkhe nini o certificate rok tongnai, nwng certificate o kisa issue khe phunuk di buino. Phiyaba duplicate certificate hwnkhe to sijagwi tongo. Original certificate hwnkhe bo sijago. Hwnkhe chwng abono twrwk twrwk nailainai, o Mumbai o thangwi je nwng abo hai khe Jackie Shroff ni bwsala Tiger Shroff song bai nwng abo hai khe je khaiwi phaimani, aborokno chwng twrwk twrwk nailainai. Jodi sono nwng nini oro thangwi bo nwng aboni kokno answer riya, interview riya hwnkhe nini abo tatal kok hwnwi chwng gosiwi nanai. Hingkai paithago norokno sana muchungo je tini khoroksa khoroknwi takhukrok phoning twi kwrwngmani aborokno norok khwnawi naidi, tamo saka je o sak hamya wng tongnai takhuk tai je sahana muchung tongnai takhuk borok tamo sa khwnai naidi chini Kok TV ni bisingtwino norok o phoning twi tinini o video. Ang kintu borok 60-70 bosor, 100 bosor banchio, ang 500 bosor banchinai jat bithi swnamnai, swnamnai. 500 bosor ba 300 bosor banchinai swnamnai, swnamnai. 50 bosor jotoi je bini pura wngmani success wngkha, blood cancer no success wngkha. Abo ang doctor no ang down khe kok samaya. Hingke chwng tabuk khwnalai nainai je takhuk, o takhuk song kok samani no. Puilano takhuk nono chini Kok TV o lamsogo, sakadi nini mung tamo wngkha, nini para boro wngkha? Ani mung hwnkhe Sadon Debbarma. Kami hwnkhe? Kami hwnkhe Jompuijola Kendraisora. Sakadi, nwng je Paresh Debbarma no thangwi sak naijakmani, bobo hai wngkha nini sak? Ang prothom Nakonda o thangkha. Nakonda o thangwi nai X-ray tesra sonography bebak khlaijagwi operation khlainani hwnkha ano. Khlairwna soliya, tabuk Paresh noro tlangnani. Aro khai operation sara bebak hamrwi mano. Ani khe khi swt, eko khi maya ek mas wngkha. Hwnkhe o ko operation khlainani hwnwi 8ta ni simi je pusa chumri kwlangkha. Kaisa tang pha khlai ya, buino khlai tong ta. Hwnkhe ani nokni borok rok mana khaikhe operation khlaijakna hwnkhe khlai rwliya, ochai ni oro tlang sini. Oro. Hwnwi hwnkha hwnkhe ang sarigo phutinai ani chamai songoro mono thuinai tani ono thangka bo nai hwnkhe rijak langwi 2000 khe. Hwnkhe thangka hwnkhe no dewalini naiya. Ha, Paresh Debbarma. Aphuru nokhlao dong khani ang kwlai khulumwi cha. Thangwi thuimani iko khimaya. Ang to khimaya wng tongkha, hwnkhe naigradi baba hinwi hwnmani, nini oro swkal maktham bubuk sao kaphigwi tongo hinwi sao. Hwnkhe Dewali lai phaidi, tamo nong nai mobile o khwnaya da. Tini bubu budbar naiya, Dewali lai phaidi hwnkhe ang nogo phainai kosto mosto Dewali laiwi thangkha. Onaro gas tes langwi chamung nwmung bebak langwi thangwi a dino khe mai kisisa mai bwtwi ning thangkha. Subliya bo. Hwnkhe tani no hwnkhe no bo suka. Ego sukmani swkang ma naijak rw. Hwnkhe naimani bwsajwk naio. Line bachalai ma naikha. A bwsajwk naima jagao 160 taka rang rwkha. Hwnkhe bo slip swi rwkha. Swkal pajona. Hwnkhe thumnai rok boni rok masa. Hwnkhe aswk hwnkhe abo 1700 khe rang nao swkalo masa. Nini rang no nakha? Ang sai khwna rwng dwla. Do. Rang line khe sai khwna rwng hwnkhe. Do, do. A dino subjagwi maliya, tani no hwnkhe subnani bagwi phungni mai chawi mwtai mutui baruk baiwi, mwtai posa cha baiwi, twi pora nwng baiwi sukha. Subjak phuru hwnkhe no aro boni logi o tongo mangnwi pujari. Nolin masa tongo, tai masa bung kha ang kisa pokha ta. Hwnkhe baba ang to khiya onek kosto wngjak. Swtwima khai aro Makunda rogo sakulum twi pipe rok rwi swtwikha. Khima hwnkhe khiya aro bo khiya hwnkhe ang saka. Swkal pajona dam bwswk. Hwnkhe 1500 kaino nakha norok. Hwnkhe tei masa kai sao 1700 ble hinwi sao. Hwnkhe 1500 naisino. 1500 kai 7500. Hwnkhe thumnai rok boni rwkha 3000. Hwnkhe 10500 bono ang rang lekhai rwkha. Ekdom bo bai bwskang bo salai mano, ang thumnai bo salai mano. Ani yago rang gari bhara rwi rohorwi kaliya. Ani logi no oro thangwi ani solao tongmani no 8000. Tai 8,500. 8,500. Hingke ani logi ni ayang a kothak, agoi dalan, bibjwk song dalan tisajago, chwng aro dak naharwi 10,500 lekhai rwkha. Hingke twima karnai. Hingke chuwarak aro boni ama songno ari asa painai. Buphano karna hinwi hwnmani a bwsajwk sak bui kar phaikha twi. Taino se nwng bailang le khek rwgwi tongkha. O bwsajwk da? Bwsajwk a nok bisingo mwtai bwskango. Tai tongta rok khari tongta. Hingke ang swngnani buphano swngna hinwi bupha bo khat saka o achugwi tongo. Hingke bupha a bwsajwk paikha se bupha achukmani bwsajwk se paidiya. Ang saka, Gurudev tamo khainse hingke bono kharsidi, abo bono swngsidi. Ulo bono ma debi ani twi karno nangam le. Boroni twi tai hwnwi hwno, hwnkhe phek chugwi tongkha ta. Sa boroni twi tai hinai khe Forest? A bwsajwk. Oh, acha, acha. Bupha khe khat saka nasuk tong, bo khe nwngjakya. Ulo khai ang bo o phungrogo mai chajakya, sori hamya, ang to aswk tongmaya. Ani bohok pom pom. Hingke no bupha hwnwi kwlang thang sidi. Rang bo rwbakjak, twi bo karjak, hingke ang ba khinani muchung kha ta ko. Ani bohok bo tongthokya ble. Hake glass kotorma twi pora khari rwkha. Bohok bukchao, mwtai posa bo ma chao. Je aro tongnai rok hwnkhe ba ani bohok dun dusao, dun dusao hwnkhe adini bo khiya. Taini no bo khiya. Twi pora kharo tamnani bithi rok hwnwi charo. Chair hor wngkha. Khiya hwnkhe no ang saka, Gurudev, ang to ani sori to tong maliya. Bohok no torsao, bohok torsao. Hingke swtwima simi se kisa kisa. Ano khinani bebosta tamo bahai sile. Tho kaham. Aro tang tangwi buino bohok sumana a jagani. Chuarang nangmani, cha nangmani sisi kwchwng bai khe tho kaham khursa ri rwkha. Poriwi. Omo nungwi tini ma khinai. Hingke abo sedai nungwi maya ma nungkha, asai phaimani tho kaham ma nungya. Hamnani ba pori rwkha ba nungkha ta nungwi nai. Mai sai maliya, ang to ani logi ni simi songwi haino kisa chawi nai, opung kwpamani sida tho kaham ang thwi hai. Kwpakha hwnkhe no ang saka ani logi borokno ang oro tong manglakha, ani kichu borok kwrwi. Chwng nogo ma thangsinai, GB lama rwsinai ang. Ang oro basi diya. Hwnkhe no ani logi ni borok saikha chwng thangsinai nogo. Hamo hwnwi bo saliya, hamya hwnwi bo saliya, tei kemno saliya ta, ayang boni. Emne nwng o thok nungmani pore khe khida khika? Khiya, khiya. Khiya na? Khiya. Ekdom kisu masa ulta kwpaui naya thok simi no kwpau. Hingke bwsajwk hingke chuwak kepheno kaphuru bo? A bwsajwk khe dip jora je ang chuwarak ri kwlang thangkha ba, borno da nwng piya nwng liya, tai ang bo hasa habwi liya ta. Je o Uma Devi 100% tongo. 100% ni nai guarantee rinai o je Uma Devi ta bwsajwk. Abo chuwak nango. Do. Hingke no ang a nogo thangwi rokowi nai, aikha hwnkhe no ani bwsano phone khlai, ani bwsa gari kwlangwi nai, ang bebak no manwi potro ako twi phaikha hwnkhe no bwsajwk thangwi sayokha. Eko Mohodev dagi pho, Thakur dagi o. Thakur dagi o, current bara 100 kwlang bai di. Hingkai aro current thaisa bai hain tong lai jago chwng, aro hain letai peta sei. Current bal thaisa ta? Thaisa bai no yang duglam twi rok hain rok tong lai ta, mon bati rok phanang ta. Thakur sabo ma khe sabo, sabo? Abo Uma Devi. Bo Thakur sa hina bo? Hana hingkai 100 taka current bara khalang di. Hingke ani logi sakha khulumwi ridi 100 taka, kun bepar ya. Ang le tong liya. Hingke bo nokhla tei no chwng phaikha. Bui swngnai hingke ulo bo norok current bara rima kabo khe 100? 100 taka. Mahadev sao hwnwi? Ya Uma Devi saikha. Mane Mahadev current, mane Mahadev current nongno sini ta? Wngna ta hwnkhe bo chuwak nungjakya phuru khe phungni time o bla. Abo khe chuwak nungjakya, kwkhwr kwthang thangwi saio, hwnkhe chwng ri rwkha ta hwnkhe ulo ano saka, twi pora twlangna da twlang phiri 350 rang rwdi hwnwi buini khuktwi sarbaio. Ang tai twi pora phuru naliya, ang je oro chair hor tongmani, Aswk baino ang latha chakha. Ang waisa baino kunu saliya ta bono boi masa malailiya ang. Hwnkhe cholo GB thangwi nai iko ang tabuk operation khlaijagwi. Aro prai 5 tarikh o, thanai mas ni 5 tarikh o operation khlaijagwi. Ang tabuk nogo iko tongphaikha. Susto o tongo ta? Susto wngkha. Hwnkhe tabuk abono bo khwna chakwa hwnkhe bo sanai, oro hamya phano nogo thangwi da hamkha bwle na ang nai rohorkha hinwi bo sajak hwnkhe nwng tamo sajaknai bo? Ani bo pura operation khlaijagwi se. Oh. Ani bo pura operation khlaijagwi se ang iko phaio. Acha, acha, do, do. Bono aro ang je tongmani abono ma hwnta. Ani sara 10,000 bono je rang rwmani. Abo sudu swkalok pajona hinwi bwsajwk list rw. Oh, puila thamkhe tinjona, tala sokhai pajona, mane pajona. Tinjona hwnkhe to rang komanai, kwbangni hwnkhe to rang kwbang phainai bwla na? Hwnkhe abo bupha khe haino tei kaisa chair o aswk tongo. Bwsajwk khe tei kaisa chair o, bwsajwk noro se joto kisu thangwi nwng ma naijak ranai line basa laiwi. Acha, acha. Hwnkhe bwsajwk no sabo naro swkal maktham, sabo naro ma bwrwi bwsajwk swi rwnai, bura sada tong, thumnai boni rok tong, swi rwkhai. Babu bai malai di, hwnkhe buphano thangwi ICD ma phunugwi o. Hwnkhe bupha hwnkhe rep thanai. Hwnkhe 3,000 bai sara 7,000 hwnkhe ani sara 10,000. Ano khai 1500 kai nakha, buino khai 1700 kai nao. Acha, kom kwrwi ta? Hwnkhe ano oro teibo naijaknai tongkho. Bohok muni hinwi alada naijaknai tongkho, hwnkhe khi phayani cancer naijaknai hinwi tongkho. Bini oro thanai rok to nini parani? He, ani sagono se omo hai rugi hai ta. Oh, oh. He, abo hai tongo hinwi sata nini oro onek jamila rwi. Hwnkhe khiri bo maya, kisu bo maya hwnkha khe ba ani rang simi thanga ta hwnkha a jora o Khumulwngni chwrai masa ogo tamo kolokjagwi phaikha. Hwnkhe no aro busu bathai saka tabuk ko mobile o ta. Ka bwswi bo saka hwnkhe no tubui berai rw phaikha, kwtapswk time o no berai rw phaikha. Ahano yakung yak khalai singlai mang. Apsa a dino susu subya. Oh. Hwnkhe bupha khe police chakiri. Ang beng khwnai tongkha naiwi swngara aswk tong le. Hwnkhe no bupha ma phainai horo hwnkhe no bupha da phaikha phaiya ang siniliya ulo kau chwng thumani gana no twi ma tukulaikha hor di borok borok kwchangma. Hwnkhe no twi tukulaiya koina haino chini thumani room rogo mai rok baksa sanwi chakha. Baksa ba borok bag rok nai songwi chalaikha. Sida nuka o naikha. Oh. A chwraino twiwi. Acha, acha. Char pajona borok bwrwi bai chwla bai.